Desde la tercera vez que usé el aparato, noté que el agua queda atrapada en este espacio pequeño, que es como que es como pues un acceso como cerrado, pero a la vez el agua filtra hasta allá y toca con esta pieza, que es como un chip, unos cables, exactamente, no sabría cómo expresarlo, porque son piezas que desconozco. Bueno, se me empezó a oxidar. Ahorita con esta son como 6 veces que lo he usado y como verán, ya está muy deteriorado. No sé si Amazon me responda o la marca me responda por esa pieza. El tanque es muy pequeño, no es más grueso que mi dedo gordo. Yo soy una persona, pues, podríamos decir de estatura baja. Miren, el grueso de mi dedo meñique. Soy de peso, pues, digamos que medio, no soy delgadita, pero tampoco soy, que no tengo sobrepeso. Y el tanque se me hace muy pequeño para un área de la casa total para limpiarlo. No alcanza el agua, pero lo que me preocupa es esta pieza que está echándose a perder. Lo vacío lo más que se puede, que siempre le queda como rocío por dentro, y es su salida del agua, esta parte, y no logra drenar totalmente el agua. Queda en este espacio de por acá, queda un poco de agua, y al igual que en este espacio. Y por lo menos, si bien no queda, digamos que totalmente lleno, queda atrapado como un pequeño rocío, o un poquito más, ¿no?, que un rocío, una parte queda como anegada aquí, pequeña. Pero eso veo que le hizo daño a esta pieza, que es exactamente, no sé qué sea, cómo se llame o qué función tenga, pero yo en el inicio la vi como que fuera como de cobre, y pues ya veo que se me está oxidando. Voy a tener que checar esto con Amazon. No sé si a estas alturas me puedan reemplazar esa pieza, porque yo lo pedí en diciembre, me llegó como principios de enero más o menos. Ya tiene varios meses, quizás un poquito más, y pues bueno, se me echó a perder. El aparato funciona bien, en ese sentido no tengo problema con el robot, pero esta parte, y al igual que la parte que lleva aquí, es como una toallita muy sencilla, muy delgada, con la que va limpiando, y realmente no basta. Tendría que cambiársela varias veces para que mi limpieza quede como a mí me gusta, profunda, porque la toallita que llevo aquí pasa, y con una sola pasada en un solo espacio obviamente se ensucia, aunque la casa no esté precisamente sucia. Yo más bien lo que recojo es polvo y pequeñas migajas de comida. Procuro a veces barrer un poco, pero aún así no siento que esta tela que llevo aquí, que es muy delgadita, es como de microfibra, sea suficiente para este espacio. Creo que ahí les falló a la marca. Realmente el robot, no tengo ningún pretexto, ni nada malo que decir del robot, está excelente. El robot es como lo ven, ahorita está descansando, está cargado, tiene buen funcionamiento, es excelente, recibe indicaciones y las lleva a cabo bien. Me agradó mucho, sin duda, sí lo recomendaría, a excepción de sus aditamentos, de sus accesorios, perdón, que pues no se me hacen así como de muy buena calidad.
charging. Start auto empty. Charging. Start auto empty. Start selected room cleaning. Start des Ladevorgangs. Automatische Entleerung starten. È una figata intercontinentale, bellissimo, grazie.